Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha Singhason APHL si pen pherang ke mai kangni pen Karbi anglong angkang pi arada phan thandaklo Amor Singh tiso BJP pen MP ke haidun det ong a hem hong tu ludam long le ong lupusi Singhason APHL si atum pen klar dak pen than pon Patumidik vo sigachiklo ni phai phli ningkan surihinira inkoira phlierni General Election Parliamentary Constituency 6 ST dipupen Amar Singh tiso BJP candidate haidet lopuke Karbi anglong angkang pi aralatum ning chibi pon iktha Sonsi pherangkya mai kang ni pen klar dak pen lamthe ke thanpon atheke Karbi Anglong Autonomous Council Revenue EM dobom ahu penta Amar Singh tiso aphan kachitong dam chi aphan gate ing pupe Lapen Singhason arader aphan le lapuson kivipon laputa kali gate mate ing habamatsi ing pupe lasi alangli BJP pen MP haidun det ong lead ongpo ing hapkang puchi kalisi munit ke wangpu chini nelopusi ningjepon Lapen Singhason constituency pen keremta papar eprat anpinlo APHL si aparti pen si Singhason constituency ke high tharlo apot si ning arong pen APHL si aphan ke kroi arado an chipang room si phirang kya mai ki phapen Singhason constituency arat lapuan kamatha thegapot kachuro chipajurpo theke Singhason constituency arat asodo an chinilo Rada kisung kachini abang phukali pusi Singhason constituency aradatum Amar Singh tisophan pe haipon pesi perem detlo Apotsi noni prang kiwang chilangta APHL si asong aphan kachikia son thot chiki pe me pen APHL si asong aphan le pangtang pon pe milonang pusi Singhason constituency arado anaphan tuning ripon Lapen kaperem pon thegapota Singhason APHL si aralphan choro pondu pusi ningjepon Jenang betul to aprangsi nalitum therangke bitum to fasita me kilo kilo non nilitum Singhason EPHLC yurping ahin pe labang so therangke mai ki pha kela hello jesemet aprangsi bang kedak nilitum Singhason arado an EPHLC phandi kroi dan jaiga thar phandi kichi therat thailong ri kichi hon arado an phansi nilitum dak Singhason living ahin pen bangke ki ro ki pikang tung alam tela hello athe taduga wera da tum sita me hai longri kaching hona joini mate sab jaiga thara fanning kaching sama joini pe taduga we kabete dara tum an sita me che rap che tusi non dibu MP election ahun ahong lo akang pi ke nilitum hai dunun edalo tema cheta Singhason arada tuma bang mithang kachini pe na jok Adak Singhason bangke MP candidate Amar Singh tiso phana bangke Singhason pena bangke perem det hek la bangke dak arada tuma ke hek akere kachini lapen hai long ri phan kaching on punili tum chini damsi alang li tuma phan churupik lo kedo an Singhason arat sitami nonili tum election e segahut along tin arong sitami ni tum kipaliun e sitadu lapenili tum na hok sitame kopene sa ke ju na phan ta hok pine jada phan kuda na hok ta campaign sek sitame ni litum tangka mahasta timowe nitum lapo ana kisung bong sitame alang tumithang se along pena long nilitum kitam una diman sita alang litum nang ki hang pena joksi nilitum damlo kileun e tum sitame alang litum je khai long ri kaching hona joy ne pen ape mithang apuling along na chi pahai dum lo laban kile una dim sitani litum thang na timowe pu sitame khai long ri kaching hona joy ne ladak Singhason along ki ong dung apia sabang kachipahai thek apot ke Singhason arat ke do ana phansita menilitum ladak Singhason APHLC yudwing hoi pena bangke ninga klong pen alang litum aphan jasemet ki churo pajilo lapen uthot nilitum kachuning ritukang tungo bangke la hello non nilitum lapo anang denglo je ladak Amar Singh tiso alang likhi da do lo non dam tang ana ho seta labang so election hod alang li tangka mahapen claim lo seta me nilitum alang li tuma phan ladak perem det undet aposi tatu ka vera da tuma phan ka chuni rikang tunga bangkela hello non nilitum e prang ke bang jilang seta me lapo an so se si litum arjap thik na helang ilitum ning ding ning John pen claim na helang
jong si ili tum ington thu kok lo pulo tang pe ili tum khai long ri ka chi pe jok ahina bang ke kang ton chiman net policy khai long ri ka pe jok apang yong si ki claim kang ton lo pulo tang te la ke pe ki chi aso ke hai pe me lo pu si ili tum ku thi bunda ji la po si non ili tum singa sona rat ke ili tum non ta ke hai tang lo la si non her jong lo MLA election se tame ti bok thi her lo la si la phan thi tame singa sona rat pe om chot ke palong thu dia phan se tame ka to ka we singa sona rat do an si tame ke bang ji lang an ke ning isi pen claim dam rap nang po non jong si MLA ho si tame bat mu chot lo pulo tang te MEC bang ke la ke joy mu chot pen si ili tum hai thuli po la po si non ke MEC sa pulo tang te singa son bang ke hai der lo non ke bang jilang ning kan ke thomang bong jong si angko election MEC election nang do pulo tang te la ke joy mu chot pen sai po la po si ka do ko we singa son arat put ki pi an put ki pi tang an tum si tame rem det non du MP angkang pi ili tum rem det lo po bang ke ning chi pi binang ne lo ladak ili tum singa son pena bang ke la so constituency bang ke ili tum APHLC ke hai tang lo po si la ke chi ot tip na ngi pu si ka to ka we singa son ara phan si tame tuning ri lo la pe non ke than thu kang tung bang ka la hello kar biang lo angkang pi atum si tame ni tum dam tang an ta pu bom lo je Omar Singh ti so phage pahai no lo lage hai lo te laga level lo pani tum pu elo non ni tum theklong lo tu we si ke hai lang atumi si ke hai lang si ta pini pen pu ke singa son along voters BJP tunge mortis so penge chimpi long lipang cheng er jo la son pinak la si ki dam tang ta nili tumi than lo lagai Omar Singh ti so phange pahai ke level lo pulo seta non alang lutum pe hai de lo ko son pe lo ne la bagai chini ne de lo seta Omar Singh ti so phange pahai bangal level pilo non nili tum singa son along bang ke la hello BJP aphan nili tum athak mati kili da bang ke suri sira pak pharu suri sira pak trainer cap abut pena bang ke nili tum BJP aphan singa son bang ke chi pahai phon dalo la si singa son ara than ja semet ka chuning ri ba ni tu press meet ki pha thela hello ka du ga weta ning binang ni lo ning oi nang ni lo ili tum ning ki bi pena bang ke thang ta le wede ja posi ning chi perong lo nang claim tu peme lo nang singa sona bangke jong hele Omar Singh ti so bang tang u tangga do pule puseta ili tum APHL sia tum si haidel la si ili tum claim dam pemile nang ka do weta ning si pet pen claim thulo nang la an so se ken kam mi si jor thulo nang pini pena pen pangcheng ra ke bang ji MLA la pen MEC an si tam ke hai thor ya an ili tum kam claim nang ken kam si jor ra pena kunili tum chuning ri la hai han eluka Lapen Singhasan constituency APHLC a party pen PGR VGR along le phutakta revenue EM do boma hut anle tharle hai hele non ong hai he ong lo puta ning jepon labang soki sung lake inut bang hinivet kali a theke aron re pensi karbiang long along le phelang along aron re pen kedo kethak atuma phan ke eviction mate katharle asai dengvek nang jadim lo la apotsi Tharle ponvek nang po sita Amar Singh tiso revenue EM do boma hutsi tharle vek nang jia dimlo PGR VGR along le adim ke ladak party alam wangvelo a theke karbia khayatumsi arenga hu ke so nanglo lake party alam wangve pinlo la si alangli power ke do hut tharle vek nang jia podlo la si nonta khailong ria phan kaching hon doma wema lake non alangli si chini nang po ahuri sike tharlevek popusi chechaklo la apotsi party alam wangvelo la sinon ke alangli tharlia sai deng hai hema la ki alangli lam chaksi chichini popusi Singhasan constituency APHLC a party pen phirang kyamai kangni ponahut ning jepon news report Karbiang Long News Channel Ijar vijara lama bang ke lake hake ceng menta pulo lake vekso nangi pulo non ke Omar Singh ti sori deng si tukong lo lake hinita non alang revenue em bido ho de claim thek thede lo lake dak si do mom no Karbiang long si claim thek thede lo long le hem pu galang li lo peste non alang li phan than tu pet galang li claim tu thek thede di Omar Singh ti seta lahai alam bang le kilam lo ni tum ge lake parti lam nei pui kali det mati khelam do pinak asi PGR VGR long ki do ke ronri pinak ke mati di ho ki begi che so to la posi la ke parti la me kunang ne lo hada itum kar pia so to mere so da ke mati di derak me lo
kar biang lawang kang pisi kachi so set trung set lo la jong si nai sampiri pute la kai kar bia khai de man ka ching hon pi lo ke ti la posi la bangai non ta chuning ri thule hai la kai pgr bangai la kai vexon vek nang ki alang ya prang da chi chang lo ke ti tarik troxy ke dap tang ha ki cheng hon hai ti hala so tarik troxy chi lo ni ga bidal hon hala so ne vexon ji ko le vexon se de lo setan non alang mp hai da ki claim hon lo ke claim non ko la hai pgr ba World Environment Day ni pache tondun sipini dongmuka Western Range Forest under tumpen theng pia klim ke epon. Theng pia rong ke epen monira tum aje thekewang kimi senang thek longpon. Lapen nona por pollution ke bot pika jo environment anat kimi sen ang thek pon long le dada joksi tomon hei hui setami theng pi theng prang kijum hek ajoy nesi penang an arni keso kaphang ok lapen tomon setami kadure seta chechak nanglo. Lasi oxygen produce di upon un anke nangli nili theng pia klim ke iponangji akenang sotpu matha ponsi patumi wall environment there ni pachetondunsi dogmoka Western Range under staffatum chelangpetsi Sidharampur Department of Environment Forest asai hemate theng pia klim ke pari adimalongpen rong pharoke thom sose a theng pi patumi pen ke eke som pangcheng ponsi patumi ni phai pho arni an World Environment Day along Pachetondun si patumi anke rong pharopli sose dogmoka range under theng piaklim e sompon long lopusi nang pachini dun Phuluni pen bidor sing terang report Karbiang long news channel fruits bearing thing pi hada ime jangni lason pine inke penda la furniture phan heguni banoi lason lahida idun nangpu lasi ili tumhan lason siang pe to lo itum la range pen son order lo lasi son paklang ni la environment han mini lason nei kusi tumhan pe to lo pini nang tum rong kon lo epon ke itum han ini ke the division man order ke suri ke thom bang pe to he lasi tum na da green sang bong ben suri sian bang ke pleng po ingke la bit ang bong ta suri sian bang ke do bon athe mane bit ta hini thom bag do mati betin Tapi betin lah itu sarita bid domati asilan bakti I bagi tu pupinyang bong kan. Ate tinggi ada bang ke mana itu mana non setting bang ke la 10 feet lan na dak thini mana ini lah tinggi ya ke hai bang ke. Langsung bahari bang lan na gap asih masih align bang sih ini pula order bang. HDP Mirjeng ME English School alongta World Environment Day talondun. Patumi ni bhai phovo sigachiklo por phai sir kep malompen KSA HDP head branch atumpen che pater piponsi World Environment Day talonpon. Labang swajai me kideng ponang kok atheke bang swapir thelong theng pi theng prang kijum pompena jok ke phang ok bang lead pik tanglo. Lasi theng pi theng prang ke e kinang sot. Lapen theng pi theng prang awete muneratum reng un e lapen marat mareng apiatum ta reng un e pusi lothan banga hinpen ningje pon Sonsi HDP KSA head branch atumpen kadokawe long thom adimalong theng piarong e ponlong lopusi nang pachini pon HDP pen protap England report Karbiang long news channel dak Mirjang school long nantum kopia jai maxi kideng pon Kini lagi abang bikin dah sini loh, kini lagi World Environment Day. Kan bang dari tu bang so World Environment Day lagi tu dari 5 June 5 June sini tu ani kan bang kami talon pon loh. So sini tu pagi lu cari song dah kiri branch committee bang ni tu kami atir pi sini tu kami plantation drive ni tu deng pon loh. Bang so kadang along ni tu just bet ni tu dak Mirjang. Yang istimewa di high school ada kami ni tu bang so plantation drive aja ni tu deng pon loh. Apen adun kudo tulang ni tu dak HDP bajar orang kami apen wrong along kami ni tu bang so plantation drive deng pon. Ado wait long kan. Kalau kami ni tu long pok panggil deng pon. World Environment Day of Serpon KSA HRC hinpen
Sonsi ni jangkar piang long ke parlo lakha troxy kopili constituency arlo khiruni 0 point along wall environment day observe pon KSA HRC ahin pen vo sik achiklo ni phai pho ningkan suri hinira ing koira phiarni por phai kre sira atiti malom pen wall environment day observe amai chengpo Bangso Amayalong Mai Charipon Karbi Student Association Hamren Regional Committee HRC Maipu Prosanto Ingti Lapen Mai Alamthe Kejai Than Pajermi Pon Kongchun Bang Anthony Tiso Lapen Mai Along Aluhia Manpen Chetongdun Khiruni Southern Range Forest ACF Monsing Tiso West Karbi Anglong District Protection Ranger Sikari Inghi Kopili Youth Forum Kongchun Bang Prodip Tiron Lapen Khiruni Public Higher Secondary School Principal Lapen Teaching Staff Alokot Student Atum Ahin Pen Chetongdun Si Ing Samjin Pen Mai Pachundun Bangso Amai Kireng Ponang Koke Patumi Pirthe Adang Thepi Along Thengpi Thengprangke Eke Som Arni Hokpon Lasi West Karbi Anglong Arlo Thoi Inglong Pusitami Kiwangji Arnike Thengpi Arong Panahok Hede Jiaphan Chethanpon Sonsi Khiruni Southern Range Forest ACF Monsing Tisophan KSA Asongpen Theng Piarong Kapirot Longlede Chiaphan Memorandum Malupusitami Pi Pajerpon Lapen KSA Asongpen Lam The Paklangpon Theng Piarong Parengre Pulote Langroy Langcheng Alongta Lang Avideji Lasi Un Anke Theng Piarong Pareng Veknangji Lapen Theng Pia Klimpusitami E Veknangji Pusi Radaphan Tuning Report Khiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel Memorandum of submission of the environment of the awareness program to about people to be as non West Karbi Anglong bangke jasmen pera bangke lampi namdol kana hok pene yoni ini tu botol bukan kami itu acilar teklong pigu itu dihek aku jitu ini peningkan oke baprang bangke West Karbi Anglong bangke hamren malong ta ari kilo kilo banda cekhalong lai sita me piniar ni bangke lampi namdol ipiat kapana hok ya yoni piniar ni bangke hamren to telo hamren ken kahilo kilometer oke itu border area lo khandilia so langken so itu ada bangke kaphang opor tegun dipin na tim sita me pinia bangke kaphang op a degree si pinia bangke 32 lo samana lasot tengok si itu lampi namdol rai kom ke tengpi tengkai jong si itu pacan konte aje konte polo tangte ili tu madima bangke kaphang ok lo bangke lipchi lapen lasot kaphang ok lo bangke jasa mete bangke lang ta men abi bom non lang roi me penangan lang roi non na abi bang lo preng bom tang lo lasot isi example lo bangke towar pia lo mat isi langsung ke lang me pido aprang ke unta siling ko langsung kala daga bangke aprang bangke bahari ya langsung lo sa pinyar ni bangke tengki tengkrang kabi et ni arbi sa ke kom ni lang ka me preng kon si kapre ke tum nong nam ki thong klong aroi lang pia roi pen lo kapre ka asila kaya bangke ili tum menar pilo mena si ili tum bangke cerai bom na lapen Karbi Anglong ke ili tum hali ichini ke la lo la da ke greenery isi reng sap Anglong mate inglong long jon lang roi lang jeng isi liu sap apir the busi dang itu Karbi Anglong bangke na chini si dong si itu mat tengki tengkrang kami itu piet panahok et pulokan te ke bang dia ni bangke la so si itu abrom non teglong lo West Karbi Anglong lo ahok ti mai smuggling gupit forest property forest pen ke rai kom nai tengki benang stamin na hok biglo lake ningdu par piglo je into malong ria long lapuson smuggling itu timber smuggling bang pinia ni la ana phainang ki pada bang itu rakme ni lo la bang itu ningdu lo la pen forest department of me ka chuni ri kantung bang ke pinia ni langdam pulotang te Karbi Anglong long department ang bong an ke Karbi ti online golte forest department lo pulotang te forest department along pini DFO ta me Karbi ranger ta me Karbi da forester to ta me Karbi pulotang te itu ma Karbi Anglong thengki thengkrang ko son sila pu anakang bu ke long ma bang ke la ke na bu me sila so put haka bang ke immediate action enang ko lahai timber smuggler tumpan sami immediate pe lahai tumpan ko son si action and pen lahai timber smuggler bang kapa be dari claim ko na lapen bang Karbi lo charlie song pen isia kenang sok puthat ka pachini chukang tu bang la lo dil tum pinya the pi ke anta la hilo itu ma Karbi atu ma phan me ke pa prang tang pen ko son si tum ali ke dong ma na so me ke pa prang la bang ke la lo ahok te ma Karbi karba ka so ke ilip tum ke khiti batti pen si ke
read kachuti kipen si ilitum ke jepareng ke ong sitami itum laso nampi namdor kipen anglong nampi namdor kipen abangil tum ningkan isi ase kapan si tum saiti kicho lasi laso tim situ nampi namdor kipen la saiti ki depen api labang so anglong abangke thengpi e nangi pusing ilitum chuning rilo labang so thengpi ge la ke ali ke do thengpi da topik ke jitu future laso read ke panadim pen thengpi thengprang e pen future la so thengpi pen akko mena ali ke long ye phanta ili tum choklem ni ala so na ka si kowe pen cheng lok lu the pen cheng lok kapre ka thengpi jitu future ili tum ali ke do ye phan hala ya thengpi na mi e na chi na si la so wa putha ka bangke forest department pen la pen itum KSA tum pen chingwai sini tum rong atok anu sam awareness ki pidami yo phan ili tum kin project pen keng kam si lor bu si la so media pen ka do le ka chini World Environment Erni Pachetondun si Nilip Press Club and Pater Pipon si Chokiala Thana Compound along Theng Pia Klim Ki Lakha Inkoira Ponilip constituency ke parlo Chokiala Thana along Patumi wo sikachiklo ni phai pho Ninkan Surihinira Inkoira Pliarni World Environment Day Pachetondun si Nilip Press Club NPC Abitung Atum Penchenglok Nilip Thana Advisory Committee Lapen Thana in charge OC Atumpen Chilang Petpen World Environment Day Amen Pen Theng PKASI Kiringpong Lapen Labang Solong NTAC President Hinpen Theng PKA Aputak Than Paklarpon Ateke Lake Isi Kenang Sot Binong Pupen Karabiang Long Doan Arada Tumaphan Than Pachinipon Lapen Abang Putin Sitami Theng Pi Theng Prangabang Kirai Komche Phansi Pachinipon Lasi ang ton pen alam the alang litum pen le archupon lonang Nilip Chokiala pen R1 Teron report Karbiang Long News Channel June chiklo World Environment Day amen pen nilitum Nili Press Club la pen Thana Advisory Committee la pen Thana in charge OC Chilang pet pen pini ladak Thana a compounder lo World Environment Day amen pen Theng pi arong KSI niltum kedeng pon labang so sai niltum bikhek pini kedeng pon ke lahan lo non loma pirthe global warming lahai pen lang dam niltum World Environment Day kalidet sitam niltum Theng pi ke inangi ke niltum abang putin pen tin adon tin la pen hem tin stam ke inangi ke akenang so pipodma pute pini niltum theglong niltum scientist tum pen stame weather apathak stame pangdak pon lo je tomon arve duji tomon charting duji pu la sinon kidam tang sitami recently sitami ke chekok si ke onglo tomon dolo arve dolo la son dak taxi ilitum la hypen ke jok nangji pute pini scientist to men get hana teng pute la pen ke vedaratum ke thana teng pute ilitum ke piposi la ha tomon la pen la hai here la pen la hai arve ke ongran ma pute ilitum Kwansi Theng pi theng phang ke do nei ma ke e nei ma labang so theng pi theng phang ke pivire jok si pini global warming same kachel lara son si nang do kok lo si la hai pen si pe jok ji pute pini theng pi theng phang e lo pute la pen lang roi lang jeng ta lang do lo pute ilitum la hai pen ake jok long po la si pini ilitum lang dam do te thek dam long ji lang roi lang jeng si tame water level si tame lang level si tame ilitum aklong dam pik an lo la si pini nilitum NPC la pen ke Nili Press Club la pen ke Chokeola Thana Advisory Committee la pen on behalf of OC hoi pen ilitum ki rataphan ke pachini kangtung ke lahan lo ilitum World Environment Day arni Theng pi e chot ke chokche ilitum abiri bithung long stame towar akung stame ilitum Theng pi AC ilitum munit indut pen Theng pi rong un an ke ilitum e chot chede si labang so Theng pi pareng pen si ilitum tomon ke megelong je pha athema ilitum Theng pi theng phang e lopute ke phang oxitame tomon kar omsitame tomon ke hingnos tame Theng pi tum si chupa prang ye Theng pi tum si ilitum phan ke fresh air ilitum phan ke tomon ke me ilitum phan piji lasi la pen chepe jogji ke atowar ke akapre ka velo lasi la World Environment Day arni pache tonon si pini nilitum thana kompanong anstame nilitum ke tomon ke me ke long tomon ke me kang se ba Theng pi si nilitum NPC la pen thana advisory committee OC hoi pen nilitum e pon lo
Yes, a very happy World Environment Day 2024. Today, we the Nili Press Club have organized and celebrate the World Environment Day here at Chukela Thana Police Station campus. Along we the Nili Press Club and then with the police department, we jointly celebrate and plant a trees. So, as a president, on behalf of the Nili Press Club, I would like to thank the police department here in Chukela Police Station and all the media partner, my colleagues who have been coming and witnessing the World Environment Day celebration of today, 2024. So thank you so much. Thank you, everyone. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu.